Wel, mae bwysig iawn i bobl lleol cael gwybod yn union beth i ni'n wneud fel cyngor, a hefyd bod nhw yn helpu ni i dod i'r Gymraeg i fod yn rhan annatol o'r gymdeithas sy'n ni'n byw ynddo. Mae yna llefydd yn Sir Gar, yn anffodus, sydd ddim yn defnyddio'r Gymraeg yn naturiol bob dydd a trwy'r dydd. A mae hwnna'n yn iawn, ond beth ni moyn i helpu nhw i roi hwnna ymlaen. Fel ych chi'n gwybod, mae'r cyfrifiad wedi bod, a cwmp ofnadw yn bobl oedd yn siarad Cymraeg yn Sir Gar, ond hefyd ni still ar fwyaf o bobl sydd yn siarad Cymraeg, ond hefyd mae beth i 20,000 o bobl sydd yn deall Cymraeg, ond ddim yn ei siarad e. A dwi'n gobeithio i cael y bobl ni at ei gilydd, i cael y hyder i siarad â ni, i siarad â bawb arall, ac yn union i wneud yn siŵr bod ni'n gallu cydweithio mwyn cael defnyddio'r iaith Gymraeg yn fwy yn Sir Gar. Felly, ydych chi'n allan fydd yna gwestiynau codi allan o'r trafodiaeth yma sydd ddim ella wedi cael ei cynnwys yn yr argymellion? Wel, hollol, a chybod, fel unrhyw adroddiad, mae ni wedi mynd yn ystod eang, ond mae rhai bobl yn meddwl falle taw pethau eraill dyle fod. Enghraifft, dyn ni ddim wedi gyffwrdd â iechyd enghraifft, ond dyw hwnna ddim o dan adain y cyngor. Ni wedi trial wneud pethau gallwn ni fel cyngor i wneud, ond hefyd i cudio pawb arall i ddod gyda ni.